Við erum að hvetja þessa hakkara til að hakka okkur líka. Krítískur veikleiki hjá okkur væri ef einhver kemst í upplýsingar annarra. Enterprise Europe Network, eða EEN, eitt stærsta viðskiptanet í heimi og við höfum aðgang að fjölda sérfræðinga á fjölbreyttu sviðum í yfir 40 löndum. Við veitum litlum og meðalstórum fyrirtækjum aðstoð á sviði nýsköpunar og alþjóðavæðingu. Til dæmis umsóknir í Evrópustyrki. Nú ætla ég að fara að hitta einn góða viðskiptavin, hann Tedda í Defend Iceland. Kíkjum í heimsókn. Hugsjónin á bak við Defend Iceland visjónið svona öruggari stafræn samfélag. Hvernig við getum búið til öruggari stafræn samfélag og þetta konsept af villuveiðigátt eða bug bounty leið til að virkja líðinn, hóp í samfélaginu sem kunna finnast svona stafræna veikleika og hættur og ógnir og virkja þau til verka í gegnum vöru sem í raun og veru svona miðlunargátt á öryggisveikleikum og öryggisógnum. Og við höfum verið að fá núna veikleika í eins og gervigrindamódelum. Ógnirnar ekki bara einhverju tæknilega nörda öryggisveikleikar heldur, það margt sem getur komið þarna inn. Þannig að við erum að reyna að búa til villuveiðigátt sem hugsað fyrir okkar samfélag. Þannig að svona samfélagslega drifin bug bounty plattform. Við áttum nokkra fundi með Tedda og hans teymi yfir nokkra mánaða tímabil. Þau sóttu síðan í eina af Evrópuáætlunum. Við svona leidtum þau í gegnum ferlið, gáfum góð ráð og lásum yfir umsóknina. Þau fengu styrk upp á 2,6 milljónir evra, þannig að Defend Iceland gat orðið að veruleika. Bara þessi stuðningur frá Enterprise Europe Network og þeim svona ráðgjöfum innan Rannís sem að vinna að því ómetanlegur.